Bywydeg. Enw'r cwrs yw Safon Uwch Bywydeg a bwrdd yr holi yw Cyfac. Mae myfyrwyr yn astudio bywydeg mwyn meithrin diddordeb, darparu gwybodaeth a gwerthfawrogi sut mae cymdeithas yn gwneud penderfyniadau am faterion gwyddonol. Beth yw cynnwys y cwrs? Yn blwyddyn 12 bydd myfyrwyr yn astudio 1 elfennau cymegol, celloedd, cellbilenni, enzymau ac asidau niwcleiig. Mae'r ail uned ym mlwyddyn 12 yn edrych ar hanes esblygiadol organebau, cyfnewid nwyon, cludiant a maith. Ym mlwyddyn 13 bydd uned 3 yn edrych ar ATP, ffotosynthesis, resbiradaeth, microbioleg, poblogaeth ac ecosystemau, effaith dyn ar yr ymgylchedd a'r system nerfol. Yr ail uned wedyn yn blwyddyn 13 yw uned 4 yn edrych ar atgenhedlu mewn bodau dynol, planhigion, etifeddiad, amrywiad ac esblygiad. Yn ystod y cwrs bydd cyfle i ddatblygu sgiliau ymarferol ac bydd rhain yn cael ei arholi yn ystod uned 5, sef 2 arholiad ymarferol ar ddiwedd blwyddyn 13. O ran asesu, bydd 2 arholiad ffurfiol ym mlwyddyn 12, sef 40% o'r cwrs, 2 arholiad ffurfiol allanol eto ym mlwyddyn 13, sef 50% o'r cwrs, a 2 arholiad ymarferol sydd yn cyfrannu tuag at 10% o'r cwrs. Mwyn astudio bywydeg safon uwch, bydd angen 2 bynyn uwch yn tegau gwyddoniaeth ddwyradd neu drifflig. Bydd hefyd angen ec neu fwy mewn mathemateg, naill ai haen uwch neu'n ganolradd. Bydd myfyrwyr sydd yn astudio bywydeg safon uwch yn mynd ymlaen i astudio meddygaeth, deintyddioeth, ffisiotherapi a cyrsiau iechyd eraill a llu o cyrsiau gwahanol gan gynnwys